Karibu sana nde omancho murigereria kirobono twasoira sensemeri ya to yomuroberiga abwetwa ni agetembe kiro togocha kurigereria etugo yaito titukoria rero ria ijuma kiro togendete kwenana omoyo anene muno rero tukurigereria abaremi gose omoremi bwetugo naki oranyare kwenekia etugo yago yatwarire afya nabo igo yagokonyire ase obugima bwiga omonyagitari oito nache gotumanyanga ninki akorwari gose ntugo kia korwari oikiraiga ase studio nainde nikongo mwarigana asenchera ayabene ekegema Dr. Agrey Nyandiko ya Agrey Nyandiko wakire bia asante kwa rodi chomba buno wote actually chombe butambe ine regasi yane none kirongo buka nkorara ni chombe nengeretie tugo in general chakira chombe chimboli chingondi nonye ni chinsuma ete ijonzi ni tugonto kirende meja lirenda asune ensemo ya seito gaiga ya gusia abantu abange etugo babwate ne chimboli ne chombe ne chingondi alafu na bandinde mbari bagokora etugo ogotuga chingoko ne bintu bindira kirende meja ligo seito gaiga ne chombe mono bono abantu mbararigeria mangana yega veterinary sana gose amangana y'oburwari bwetuko abantu bamanyetinga omuntu nkogenda ori kirasi kwagende college kwagende university wasomera oburwari osubunya gitari lakini obwe etugo yaito actually obo nyagitari obo waito abantu abange mbarabonja lakini ndi boni gango encourage tora abana bakibagokina ekariye nengire kiagera torochi obolemi obona bwo bole obolemi obuya bwo nyagitari oboiga nabo omuntu akwelika nabo kolikune serikali nabo kolikune amashirika mbalimbali lakini wanyo no likwa bado ayengo practice yole bona mnantu tokoro kuchi para professionals so nkoenda turasaba bali mtwa warwali twakora extension services abandi twabasomi mnabona lero tukubasomiga so ine regasi yaito nandi tali okurwali bweka kiagara matuka yaboneka tokorigeri obolimi butogokora tutageta bali bakore kilimo biashara tokotaka nonye nutrition yoka nere important so umunye kitali nabo gotabinga kyokoragire ngombe yao egere wabuiria morere kigare ngombe kete koragire buya na bikurwa kiagara immunity yako gendanse so igo ikomoremi atebunga ngakyokoragire ngakyokumanage so igo umunye kitali obuiga no buyabore nabo nko encourage onde bwensi nona bana bagukina boniga baso ase kari eyo at least bakonya bali baito nando maite tukoteri gokwana tego tinga ninyi bwetu basegete so igo tware knowledge ire igoro okumanya ngombe ye yareka ndekerwalite bona ntugo kiyoko omokorwari gosebunae nereri okurigereria bono asensemo yane etugo livestock Jones pingo korande otatiga wildlife facing is not a area anda kore kwere ndese sito gabona muna senseme itorega etugo yonspi kyara ndo gwata bani bawo karabaka nonyene umaito wono ntu nonyene bantu batugete chincho ketugo chiroka livestock ono nonye chinsu bali babegete chindani chinsu bali bakabona muna bali gochibogera bakora bali bakorusia abandi bogera bakora egento tokora cage farming bakora chinsu roje mbe muno sana kino tokurigereria ase buna igisaku kyomugusi korwa matuka magega rero abantu mbobwati chombe chinyingi na nenjera chombe rero chigukinigwa ya rorekandenga ya onchoreire esengenjo ya omaito bono egento endemero ya beirenke fragmentation ya land n'abantu abange nande bono muna seito iga abantu abange batagitega sio kolikwa so mbara aho boli myoboiga chingaki lakini onyo boli mugwabiro boke bona abantu bagokora into koruka intensive dairy farming gosesa semi zero wono konyora umuntu akobeka chombe imake ego chiasoka sake ego so tabwati ntobwati abantu muna bali bakora ranches bali babwate mali mama nene muna go Chinarok na go Mount Kenya ose Rift Valley so egento kereki currently wono usito gusiga abantu bakora semi zero konyo umuntu abwate ngombe yemo chombe ibere kichabu chapi umuntu atore chombe 20 lakini abake so igo bono etoko manage bono sese itoke gatoko manage na kyoko nyora bono toko bono no nyene okubasomi ko tukubasomi tukubasomi kulingana na practice yali bagokora ekero mugurire abantu abange bari babwate ngombe ibere isato njera kiti bagukinia etugo yabo actually bono iga currently abantu abange they are doing the dairy farming bono sese itoke ganda tebe tore mid altitude Nyamira na Kisii etore mid altitude n'abalimi abange bono ndete yo gukora beef mbali bagokora inyama chombe kibagukini no kirwa mabere lakini chikonyenyu ntuge gatoko gukora dairy farming bono obolimi obo bongo konyora abantu abange n'amabere batagete
so o produce amabere tugutaka ba maximize aso kuragera ichombe cyao buronge nandi bono gikatuba manage tubatemera bako manage eng'ombe kurwe emori amatororo mpaka eng'ombe liegende mbego mpaka echake ko amabere nekera chagire ko amabere goikebe consistent anyiragire buya mpaka egendere ko amabere maximize no umurimi umuye bono go penetrate ase obolimi oboiga uikonyore eng'ombe kwa amabere zaidi ya 15 liters nali at least ogo break through eng'ombe yekwiragiri kiagera toro chiko gukora chinsi ya gukora obunyansi buri gukora kuhei go silage alafu na maji alafu na labor no bwata abantu bawo kubwata isi asigasi yo abantu boko bali tokoroka farm handa segesongo bono negati ya mangana ali abere ka wonchoreria akiro kurigerero chombe amaroira abutire ngikeirire chombe ose etuge nyingi achakire gutwara imechande mengi amaroira ya bukire se kinjotoro chibono tomenye tamu amotenga buna likale kwale konyora paddocks inchirororo nandi ntu abwata abantu bale gukora disease control surveillance abantu bale gutara bakugenda kire umuchiko genda woni ga abantu abangi none kerto goteba bono mabone serikali etebenga vaccination inkobere abalimi bali batari gutaka chombe cyabo kisoke bategeta umuntu akibaka muhondo nandi sometimes bakotebwe vaccine kibase kuguru bateba n'iki nyinge guso umuntu skip guso ndote bangise nje ngombe tera ruara otiga so abande baigno bali bakoigno bali bagotigese nje batamanyiti gusa abande mbamanye publicity etakoliti baigwe bali gukora ki gusa kibase kibe kironye teri free abande bali batari konyara gwa phone ne kibase kiri kinke so ne libono ne jukumu ya itu twensi kubwaterana enga buna bono matukama ege kwa konyara no deep eke twate biringa chombe chigende gusibigwa abantu bali kuire deep pako mugambi otebanga kero monte ngombe koreki so otaireti ogocha korangeri bungangi yagoro takoreteki lakini amatuka mundu tayo gukora yu otaireti ngombe yachi ko vaccinate no ndayo kubwati enga buna ero optional so kwanyoranga onye chombe chao cha rwalto sikotwara mune outbreak ya lumpy skin disease na boko nyora bono quarantine challenge ya chiri cha rwalto ichaonye nchi ya rwalto kuchatwara challenge ogendo kende abalimi mbamaitenga amagecha naro nebinera abandi mbali gusibi gusonda ogenda no mwako mugimatana gusibi onde guso mutinyo mugima tutakire gusibi ngombe kire wiki kwarire so kwanyoro mulimi bono tari kumanyanga ekera tari gusibi challenge yetu arenge ngombe ya very infected neli gecha ego twara gose uburore buna bono for example buneke bera gusige susuka eyo ganiti arusi kibeso muguko arangire umunyegitari usandangeri murwarire ngombe yo which is a cost implication ekera ugukwanira maroira ya ekati ya maroira ali achandete etuge nyinke aikaso bono muna agaika seito gusi abalimi okonyorekera mune otenga engombe yane ne bwatekega ekigandi okonyore engombe kona guchubuke ngozi nandi bono abalimi abange batekera bamanyenge ekega tali oborwaire ne condition chombe chinyinge chikurware ekega chiri chibwate litonto lirabu so nyengombe matonto mamwamu na marabu usama bali na marabu alise usere ndabu onye turi kunyiragirie enyore protein isaine ekirere njara bonekero mugaso kunyaka eco react yatware into koruka photophobia so photophobia onye ngombe yuere nsase ndagira okonyoranga egochaka kuchubuka wono mulimi bono nandi buna egochubuka ali egochaka gutwara magocha ali amarali embure gotu amakonda achaka koraki achaka gosoro magotsi chiaborro wono mulimi ocha kurwalia ngombe ili atamanyiti bone ngombe kuneli takiri kwanye manage bya kwanye bikase keiriri mugasori kunyaka nandi ya banda shed onye mbure achakire gotu egere tichaka gutwara magotsi chichaka kunye chubwe ngozi yae ado izo mulimi ekera tari careful kunyora ngombe na beko kendra igo yacha kurwara yacha gutwara maute yarente mitokoroka multiple infection wono yatwara chi infection chinde wono egati ya maroira watebiro ubwengozi ayande narari ntobwate bono na mention yekebera nige susuka nere common nabone kire mbulire nyinge obunyasi bwo kwimo kwanya na nebine umate amagecha nebinera ibintu biri biko badomant yekero umugaso murakera lakini kire mbura yacha kire gutwe nyinge nalibono konyore ibintu cyst kiri kiko ba active bono ibintu biri umate abantu mbasomete buna ekero obunyasi bwo bono bwabeire bwabisibukire nebintu bine amagecha no agotenaso obunyasi bwo bono ke ngombe goeta nere tokoro ke host yanyina nterera guseriye kuruto obusuguni yakora kiyerutere ibintu biri goseriye kolisi byanyigendera so e process iri yagenda kwanyora amagecha ali abwatire ngombe iri so nalyo konyora abalimi abanyagitali abange bali nabo gutwara ubwiri ubonge bwekebere egesusuka bono kwanyora ngombe yani arwalire teri koragira ikonombia yarengere yarte koragira ine challenge ya mamorero na itogotwara so bamanyenge kerembrere nyinge they need to maintain ogosibi so nakitogotakera ba maintain ogosibi on a weekly basis aya ntobwate bore na mastitis bona saba limise njoye gaseito abantu abangina amabere togokora bono abalimi tegeko manya hygiene ya sengombe korara na hygiene talinga no ogosibi
kiana boko sibi asali aba wet kwanyoro kona ku breach bacteria so gento kere ku ensure ngombe ase kurara are very dry alafu ngombe kere kurara oro na ande kere kwa kore ukame ngombe yao ntobwate ngo na bare dukali bagora magutalie tukoruka milking salve are medicated ba akachimbere bose ba disinfectant nere bagutumia ba spray yali se ngombe once in a while egere omulimi kera mastitis yego chokonyore ngombe kuna chama bere kuna chama bere inde goso mondo chiko kama onyore ngombe kurusia mabera aruranite goserinde wachiko kama kwanyore ngombe kurusia mabere aramanyinga lakini kere kurusia aramanyinga ne kerere injade ekorara sabe ego inja wono chilining chiri chia mabere so kwanyore omulimi abwate asarere nene sengencho kero kera mabere ayi bantu bakonyeta mabere na mabe akurana gosekera belivu gose irio kama kwanyora aruranite completely so meaning you can lose ngombe ayi sengencho ya mastitis onde goso chikoboka mambio nyore ngombe yabimbire nyeri ojiko kunonyorere very hot so meaning yatware mastitis ekuru environmental mastitis egotakana no buchafu yebo rigumba na ryo rigumba ne tokoruka mastitis rigumba ne tokoruka mastitis yeah kero kende tukwana mangana yoko ichiveka kose nyumba ebiriri kwana rango shelter na kimulimi abone tukobeka umulimi kulingana na management yao kusasa umenyete umenyete enyumba zile lazima wagachobeka amabati nabura asereto nyukubwato bunyansi oro sie shade engombe yekere mure yabire nyinge yacho yaigama alafu ase kurara aba dry ono ndoko nyoro mulimi yabeketa ase ngombe mbiya kurara na babekete shade biya lakini ekere mbure gotwa macha mnyoka inze nande engombe liyarara asa kendo kere ngombe kurara asa kendo mulimi akoluze sengenjo bokendo boli engombe gotwara stress so nutrients chiriali nande yachaka go produce more heat egere koleki ekaunte stress yeliyo bokendo igoma bere tariko chogora kitagi konyora egento kende konyora mulimi abeketa ase ngombe kurara esikerororo so ngombe bono konyorete ni no botuko bogima aya gose kwanyora magena muntu arenda sono moro mugetabe getote ngabeka maraba amakamuku lakini ona ntabona amagena bono kire ngombe ira amagena ali goro egotwara pain teriko mu amabere so yatwara stress so mulimi ukuminga kinara getie ngombe buya ngo nyande chenge ngakiza riko ngamabere so ibina bie challenges abalimi makotwara so environment otanga tender loving care yani ase ngombe yayikorara wakishinga mbiye koraki onde naro arento mututu good shavings chiria se tiba chiri kinyomo chiko mnyoki kwase machine west iri gotigara nabakorento rosi ase buya nando beka umuragali lakini umanage buya kigara maitonye ko ba wet utakire umanage wetness yeri buya aya egento ngere tokoroka ventilation abalimi abangonyora kugitana amatobori gose noyo wagache na amatobori gose na amabati asiegete pimbe aho tari kumnyoka ime wona sali na asibitari kukamuka bwango kwarorire so itakire omulimi ohakikisha nga sali na akoreteki na hakamugete bono goika aligeri embe obune kumnyoka east west so embe obune kurogoro goika esoe asali akoreki akamuke so nonyo sibia embe kumnyoka yana ukamuka ne skeli ekobeka yakamuke kero rusi libago na gosibona gosibio onyora sa tari gokoreki so ako inoculate bacteria na umate bacteria nchiri na pathogens nchiri ko basare dry so you are tension asa inare dry nande kero kurira mbare bakonyora bakobeke veranda ase chombe chikobera so egento tokotaka ba ensure ali chigotara no kobeka oko concrete nande ko ensure nge slant neroro egera macha minyoka aminyoka lioka atwara gravity yae aminyokoka abani barakobeka babeka flat bona machi tari gokoraki so alies chigotara no koko corrugate onye gokoros alafu ko imokie stea chiarara asa imogete igoro egere kero chire igora amacha no kero montago sibie varande elie se tokoroke walking area ali atirimboka na ande tago siaro ko chi ase ngombe kurara kegara ntotegeti enyeli no totegetera rasa are clean and are dry kero onye ko beke ave flat the same ago sibiga amacha siaro ko chi ali se kurara which is dangerous nande agose ntobwate chikao mate bali ba concrete ba corrugate tibako corrugate ali chikorara bono okobeka chikao mate chiri ogosima pema li chikoragira wachibeka site chakamuka kero ngombe yako rikoragira kwanyore mate ili yakamukire kwabeka yarara iko kegere ngombe kerere more comfortable ego kwa mabera mange comfort yo kango changiere ngombe yako amabera mange ekero ugukwanira obweli obuiga bwechombe asa ngo konyora ngekero gweto konyora ngana bobore mesi sana nonyo montankira toiro obweli bichego chomotwere naki mbono temire kwene kingavale miabaiga moba kwanire baonchoriri kegero obweli kero gwetando nsio koranga no bweli asa itariko ba tariko go getakire abalimi abange etogotaka batwara information mbuya otararente ngombe ebintu biroko beke mikakati nande gwakisha munanjo mutaalamu na akire na akoligeri na gotebire obweli bimbuya okoretaki oborose tibondo konyora omulimi ago tabangete orentire ngombe
wakera ni gento tugwangu kwanyora se ng'ombe kurara no nero monye ntari gosoa gosaka akonyora ng'ombe likere mali eri bweka gusinyi gosoa akotano ni ikindi ng'ombe yasoka gocha singe ubo cha nyamera yamya gosoka so gento kere kingencho utakiro beke mikakati materials chirio bwate tobeke neba no tatwara no takorugete nabo ogokorogera osinderere tobeke gosene morom orosi asali oenshwe asali ase kurara tari gutu naga ase bono oyokorosi like that kwanyoranga no bwatonye kubwate getiege kego engomba ase gosoka gochi nabe koragira orora lakini ase kurara is under shade ekiagera otaro ase like that nakitogota kabatu involve from the beginning kero chonyo molimi onyo ko invest ase ngombe yeru 120 gose 150 igoro che nyomba gose nero ntakero invest kiagera eyine muradi ogokora so togokora genteke mo obwate ngombe ngiara kinya sonye begeta sabe kwarire utapoteza kiagera buno gochaka ko lose value gochaka kogendanze so nakitogotakira to bacha to ba advice to manya materials ki obwata magogo obwate amabati no obwate gose na matobori gotumia egera to advice nande abalimi togotaka baba flexible tali akorosi gento kiria kagerete ngana kiakoreteki kiagera ntuno munye kitali bono tingo changa nacha nakurwarie ngombe gose nakorore ngombe nagenda ndari gogotebi nkyo takire koreki nabanye kitali baito mbare very willing ko advice umulimi raki bono nchengo gotebi nagenda na expect yo koreki o implement kiara bono tali munye kitali ukurusbese kya yakorosi rinyo kiara umoyo no muradi nande bono umulimi atekira manye ngali sobegete ngombe yao ali no opsi yao asa yobegete ngombe yao no nyanchete ayo manyene nabo gosoro rutare nabo gutaro oikaranza sigete kandali no ari gekera nguchombe chikoragira naye nabo kunyora no necha yao nabo kunyuga lakini abani babange okwenda chintu cyabo kwanyora nchiri so pleasing nando mulimi yao taninche ndosi kwanyora mwako ali mwako kabere bado chombe yacheko taki bono kunyora nga ali no hago drain ako mo drain economically kegere ngombe bono yabuneka sometimes yatereri usasalie enyomba yachubukire yatereri gosolente fundi yakora bwangu esho di work so nakitogota twa kamini ekero twa mwere clean bill of health ekero twa muteye nyombe bono mbiyera ase ngombe ya enere buyo mulimi atware engombe ayebeke gosaye tugere nyumba tabwati geti ase kwenda ayararisia nabo kunyara kulingana na asomenya tuna bali bali bamenyete town setup unabona bosongo gega bali se estate chietana ne bosongo abantu abange bagokora zero grazing nando mate zero grazing yeko bamo encourage this thing nchibona we are so close nando turi kumanya mali isabantu mbari batari happy ekero mulimi yabwate ngombe yaye so songo takatore twakore ntokoroka biosecurity nekero bono begete mikakati muntu atari gocha rio kaso ase ngombe yao kiagera bona anobsi yao mate obisi goda kwala umuntana go swali kalioka so naye ga no begete economy no okonyora chibesi chao kuru ne ngombe nere gokorageli so egento kere kiengencho omulimi atakire ainswenga biosecurity mbiyere onye out offense yerengia orosi bono imena bakorosi ban shade abeke maybe ring ekwerende rings abeke ekwerende li round egere mwalao erebwe kana bago swali noni ndagera ya basare safe ngombe tebese kuri ntokere poisonous usumonta bisu poison ndagera ya so we encourage them ekere orosi tibone unity yao ore intensive etota kozingatie binto birega ozingatie flow of air inatebanga ventilation yebengia kera chombo matochibeka ase ime chitari kwa yane mbe tari kumnyoke ngiye ime konya chombe chari no korali kali bona nyamanya chombe chane chiko korali ko kuru January to December konya mnyete ocho ruali na ndira na ise ngicheri in that condition usasali nye korosi ya matoboli ase kubeka timiro go chia sara kendu so we kon shwenge mbe oxygen is very important ase a unity yengo so mbe we ke flow in egere eli mbe egende out so asali abe good environment yengombe mule mara ukara ngombe buya akorekere gento lakini onye ventilation ire poor still production yako gendanza igo buno muntu akonyora likubekera ari asare staff ne ngombe na bekonyora ne ngombe na bere igo nonye ne buse abata konyora asebete nyumba lakini buse ire nyingi so ekere kwa yana so sinja sali circulation yembe oteri buya so konyora ke kwa yana ya nyora very soft dust yana bono tripo circulation yembe area yanyore konye predispose mambo konyora ngombe yakuboka ebwata mamiliando that so ekere asire yaragira ande kwena maroba yera the same condition so ventilation is important as omulimi mbiya mono tokurigeria amangana yokurageria etugo feeding feeding is very important ne itokoroka nutrition abalimi abange gente ketangane batakire bamanye ese gesongo tokoteba ba feed chombe cyabo ad lib engombe igote lakini ngombe tokonye feed rimo igonge igote tutake to segment indagira yao kabere gose gatatu mono nje ngwa advice abalimi ba segment indagira gatatu anye ndagira muna anye kama mambi
endagire portion entangani echiche gose saa moja kiranyorire pi eng'ombe eragere naende kero tagete eng'ombe eragere buya tori konyetumbera endagera bono abaremi abanga akumura endagera enyinge ogenda rituko rigima eng'ombe omanyete kero ogotumbera endagera igo ekotwara ehabit embe yokoria ase eng'encho endagera eichire buna koring'ora so otakeire abeke amanye chinsagete nkoira nare so obeke endagera ekori saa moja saa mbili by saa tatu yakorire ki yakorire egere omonto toko okonyerelease abange mbari gotiga ng'ombe chiabo chitimoke bono nyesibetari bono etenene orioka yaigotire ikona gwetana na gari ikona kubeka esikari nari ana gotiringa asari so etakire ekari yaigotire onyerelease yatimoka for 1 hour to 2 hours naende chinsagocha bono totebe gose saa 5 saa 6 naende bono orente portion ende yendagera naende onyementa so ekera akonyementa naende yaribwango kera yatimogete yarire ng'ang'ura absorption yabeire igobona amabere ngokorere ki nkorosiere naende yairana so by the end of the day omoremi akonyora amabere amange kuba omoremi gotaria ng'ombe yani ukoragire ng'ombe yaragira continuous yaigota sometimes nyiri chikoragira chigota ekero chiraire chikona gokema because yarageire ndagera korete ki so instead ego chiukadere comfortable bono konyora igona gokemese injira uncomfortable kona wionchora so sometimes echinde chiatwara egento koroka ngabegazi digestion so yatwara congestion yatwara se yachakobeka skin kongo because digestion tekolte kitebwati room for that digestion process so egento kere kiengencho morimi ategere komanya a segment endagera egere ngamande tware tu nande egento kende kera bari bakumure endagera enyinge morimi atuchinsi agachire fresh chiabwata amache ochumwire orotuba bona kero chire mali echigo chaka gusamba ne chinde kurunse by the time ng'ombe ye kuri chinsa gete ego chigoikera chiria okonyora chiachakire gutwara limusu chiachakire koluzi energy so ng'ombe liati aiwaka gange yaigota na kiatigire endagera kumbe is because endagera ri yachaka kobembe so morimi atakira amanye igonga nutrition etakete tu paru endagera quality bari bakuru endagera etali of quality era gotu endagera chinsi yaga chioba groete chinsi yaga chiokare ande bakoba chinsi yaga bono the more leafy chinsi yaga matu kero chibwata mata mange na chire productive ekero chire ne chinengo chiakongire nchibwati production esengencho ng'ombe teri go break down lignin era chinsi yaga orosi omosioli so tageta mata mange nchiba chiri chinge kero chire tenda nchibwati na jinyinge kero chia overgroire naro nchibwati nutrients chisaine so egento getakira kero chinsi yaga chire mite yemo se mite yemo nenusu na ande chire juice chinengo ibere isato chikine tebuya echina chire important so morimi nakiata kira manyenga bono nabonyo morimi akorage mutimi mugimo tenga na gorite ndagera iga ndoche ng'ombe antiri konga urangire munyekitari kumbe endagera akori yakwa chombe cyane era korite ki tali ko muhamabere irembe so abande mbari bakorenta hey barenta obunyansi bubwate ebitebinge ose bubwate molds kera kwigore imonyora bobosete ng'ombe zitakire bono ng'ombe yage ekori ekona gokorra liuka so meaning agwika agende into his pocket kuragiri umunyagitari akoreki anya konyerwa bono aya abande kwanyora no na match bakurwara amachafu mbari gosibie trafu eri ase ng'ombe ekonywera eng'ombe zita match are fresh kera lituko so wikomoremi onde bwenzi ontekerete asibi etrafu eri gose suguri eri akoera eng'ombe aya match eng'ombe ngo test ire smell so nya gotioka eng'ombe ko reduce amamatch ekonyu gose at the same time te konyu na match umanyite is part of milk is nutrients eng'ombe takire okoraki ekonyora abande mbari bono with our traditional nyamo mugusi agote banga macha yabona maribali para iria goitie ng'ombe teng'ani eriogo eng'ombe yakoraki yanyu lakini in reality bado pathogens inchiro bacteria inchiro okonyora sali ebinyinyi mbiroro eng'ombe iranyu bikonya affect production yakoraki nande tukurire abaremi abange okonyora ng'a eba maite ndagira ye ng'ombe ni chinsiaga nabo igo buna gusiaiga nemesigo gose mugombo bweritoke actually as omoremi bono re utagete production yengia chinsiaga togatebanga quality hay yani quality nepia nonye hay nero obunyansi mboro obokugurukuru eduka utakiro nyore obunyansi oboscout obunyansi obuya bwa vestry at ni high butari butambo maze obunyansi bwokina bwa bagro bwarara bwabeke bite nande bwacha koraki bono omoremi kagona ligo obunyansi bwo nyore bwate bite binge nande bonde bobosete so ikaligerie quality obunyansi ndobwate silage abani bakora silage nabo bakora silage ye chinsiaga kero kiri kinyinge gose ebituma bari bose meke ebituma byaba amabere kero yabira amabere edinere kwalao fermentation yaba so okenyi ocha ebituma biri bibwate egetuma keri kibwate koni eri bwate amabere edinere go preserve egetuma keri o preserve either underground gose omutungime
gose risakara ritukoruka silage bag so nabo go preserve we prepare nabali baito takiba prepare at most in a very serious farm atakira prepare ndagera yaye ya 6 months to 1 year umanyango mwako ni ngarta kilimba tendagera ichombe isaine and well taken care of, very well protected. Abandi bari bakora sindagira underground batakira batware shade igoro yaye ese nje brene nyingi se itoga iga kegotwa lira bali ndiko ba wet egere moisture yakora ki yakikugundi ndagireri so that's the best management omulimi arakore lakini nande ne besides chindagirechi supplements inchiro bono konyara balimi abange they want to do even more supplements kubwa obunyansi chinsiaga lakini chinsiaga as much as tobwate kegara na chia balimi baitu bakole magaiga batakiri balime chinsiaga bya ndo mulimi akomane chinsiaga bobe kwanyora kwa chinsiaga chinsi nini kitari gokina akogeka iga umugondo monene lakini siaga chinkego sumbia ba space bya bakore 1 meter apart egero ko harvest otwara pampa harvest na chinsiaga chire very juicy egero boyo boli akorusi nando boyo abalimba mbatake kwira boyo very wet bati boyo boli bwagunda kidogo bwatoba bamnya kubira mugondo egero chinsiaga chiri nchiko tioka barako nyora ko chinsiaga chiko smell engombe yakora ki ego dispute so that's what farmers batakere ku manage nande bono ntobwate kero kurigiria mangana yendagire balance the diet umete abareme abange bagotuga tuchombe nendagiria era available actually kero utakire go balance nande bono ngombe nitakete yanyora turo carbohydrates na energy chinsiaga togo chiano bunyansi but bono ntobwate protein supplements mbale bakosimeka plants buna desmodium lucan chibwate proteins lakini tutakire ko badu the proteins nonye dairy milk bakukora is proteins kose pele sa simoli eyo bwate proteins high proteins so it depend kere moli stage ne moli enketa ke konyora high proteins compare ne moli enene so nchibwate biwango ke bako ende duka bakukora ekire biwango ao so gento kere kinge njo moli meta kira balance nabo tari kuragire engombo chinsiaga yoka neta kire nyore no monyo is very important kera bono seito ke gatwale mire mburango tuere leaching yabeire so erosion so ama obunyansi butoko nyora mbubu ati minerals na kale aso obunyansi enda ase mugondo lenge virgin so gento takero mulimi balance omonyo echenge alafu no mache alafu ne chinsiaga which is a stable food ye ngombe which is nerere common egere a balance ngombe ya nanda ekere ngombe kora nabo kurigiria ngombe nga umubiro engakire esiko ye ngombe ke mulimi akubuka mambi atakiraro le chimbaru isato chioka by mara gobe kere ngombe guchikorara guseri tukuri yarire ya siekire tukoramba ruchinde chonse lakini ndire bono konyora bugusige kubuka kwanyora mulimi okora chimbaru isano guse chonse chirisko so etakire omulimi at most ekera alibia esko ya yengia mambi kera bukire ngombe yaye orra chimbaru irenga isatu chioka igobone ngombe yuge kuragera by mara gobe konyora yakoreki ya ichire rumeni yaye abo se chumbi ndocenga abantu mbare bakanda baumurira okonyoranga na amasakarare kwa ngombe umurire chumbi yo kutumia nyomba bono echumbi eri ekoro ku sodium chloride na onyine eri bakugore echumbi nere mbalirie kwa ni gwechiro eri tokonyiroka sodium chloride ideally echumbi buneri aso mulimi bwa mabere tiri kumukonya because ekere ngombe ko echumbi eria ugochikonyo echumbi ere super eko block brain yanyinga ina yanyetebinga umonyo ni mbwato isaine so tiri ko monyo ere super takiri ko nyama bera mange so gento mulimi atakire kumanya none eri bagutauri eriere etokoroka stock like eri atakire ko base chi chombe chinyama eri tokoroka beef cows go flavor nyama so kere na dazo konyore chombe chiri kienyeji kere chikuri umonyori onyene chimboli go chingondi go se chombe chikonyenyu konyora chibwate taste flavor go kaka ebwato umonyo so which is okay lakini ase ngombe ya mabere bono mulimi wa mabere is good to go for super leaks eri ya mabere so nemi nyine bwate of different categories kuruya moli gutira baka litoro bake ngombe ya mabere so no mulimi atakire kuba consistent 100 grams munyu tutakire kuburukani asa mache imengo encourage ngombe kunywa mache because isikope ko munyu uli asa mache ime ngombe nabe kunywa mache amange onyora yatware water poisoning kwarire chago sa ko itera mache amanyinga ikotora water poisoning so teri kunyara gwekadiria tie ngombe ragire onye yari ndagirire succulent enywa mache kiwango kiaye onye yari ndagirire dry kere ngombe kuli ndagirire dry for example hay onye ko for example onye yari ekile yemo ya hay ekunywa mache around 5 liters so which means at least ngombe average na be kunywa about 60 to maybe 120 liters rituko so which is okay lakini bono okuburuka nikoli oko onga buno oko nalie ngombe bobe so nakitota ka ba withdraw aya no musigo kera bakurumba konyora match kegera nutritionally musigo mulimi tari konyora nutrients content ya nutrients areas otherwise you giving a lot of water
and a lot of fiber tariko konye ng'ombe. Ningi kugira amabere aterera. Amabere maita goterera kulingana na tainting of the milk nendagereri kwaru na kitoko ba encourage rya abalimi abange baru endagereri dry. Kero isikuru bona muna bali abalimi bali kwenda kero bakuburuga mugondo gose orosana ruri mugondo ronge bateba ng'ombe rotigangirire ng'ombe gose omenta. So unapata plants chiri of different crops. So mostly chiko tainti amabere. So kereye. That's why mostly we refer farmers batumia foda chinsiaga nepia gose hay gose silage egere mba tware challenge bikera kwera to the market. People will tell you amabere au talimaya and you don't know nga weed kiagerete amabere naga koraki to some extent inchiroro paka amabere agotioka. So abantu banga amabere au senju smell ayanda ko marito ayanda ama so mache bono na kitogotaka kegera na mache mata amabere tubate kiwango gete kia mache degree ya mache especially freshian amabere ya light compare ni lakini njero korageli nero ngotita minire quality yao ya amabere but we encourage them to do dry nande ketogote ba dry feeding the minute ngabaru endagerere hay ere dry completely etutagete chinsi akana atu oturero chiaba matukata to ane omanya gokoraki omanya gosi oachome nekera kugenda mugondo utaite kwacha chinsi agachi ayacha chie mambiende ago chinsi agachinso mugaso bono obalire chitabwati mache ogochoko chikacha sikete chigwa kwembeo egere nchichi kugunda kegara ugo chirenta chigwata mache ugo chibeka chirarane chucha gusambana nandi bono chigosalika chikugunda eyo tokorigereria reproduction ya etugo guse chiombe na kichombe chiga chiranya umuntu akonyara gotema erindekere ng'ombe ye yanyara ko improve as reproduction abalimi abangi kwanza tekira amanyengo okorageri ng'ombe yao bia na kugo determine reproduction ya ng'ombe na fertility ya ng'ombe. So omulimi atekire arageri ng'ombe bia maximize on production bono chombe chinyinge chiri chitari kuganwa nembeo esengencho okorageri ko omulimi okoreteki korense paka ba yabe twesi ndani ngegani paka yaego monyo eng'ombe matekero kunyirageri kwanza eko maximize yako amabera isaine baadaye bono yamanya gochaka ko kugania mbego so onye kurwa amabera bia yanyoranga kugania mbego ne luxury esengencho endagerere ense so monyarense so mulimo ikabo muya so monyo consistently 100 grams kera lituko endagere isaine na mache bia na housing yebe bia management yonsi yebe bia so bono ekere kugania etuzakire ng'ombe moe eo mulimi emori eye mukiro umwaka gusa tinga ng'ombe kibya yanyore emori mutinyo moyo kabereti muke oyo watete kugania mbego ebekeru so ne ng'ombe etakire kugania mbego bia ne ng'ombe ekwana ekominyoka ya egotumire chinde kabisa omulimi akonyara kora science chire lakini ng'ombe silent omulimi gochinyora kumanya ndi yachaka ndiye gochikokora kikokora so ibinde byonsi reproduction eko determined no mulimi na akora ki akorageri no mulimi ekera very serious kero mulima kumanya obole ubwa na metenga tindi ko rumonyo tindi ko ruchenge so eng'ombe chenge konye tware energy kwarire eng'ombe matekereta bwati energy teri gotumerende kero mulima ng'ombe ane kere kwa nimbeko teri gotuma gosiaga merere chinde osechibwate etakire omulimi arageri ng'ombe yae tware energy ne chenge bone dairy mill bari bako kora own formulation bako gosene maize jamba burukani baros their own so ina rego chia energy obunyansi mbobwa trakimono okonyora ngekero nyete chenge no munyo ekonye trigger yaga ni bwangu so ya maximize amabere so igegente ketanga ni ng'ombe ko kwa na amabere yamanya kwa ni mbego lakini teko kana bero amabere buya lakini tari kukanise ngencho orenze so konye mente kiwange kyo munyo on top ya elio koru alafu ne chenge kidogo egere eoroki obvious science mbuya muno sana tokoragenda ase omuti mokomoke tokwira na tunyare kurigereria naki chombe chiga chibonete gose routine management naki chibonete kurigereria gwekera sekero gocheki gose kwenekia nga afya yabo mbuyere omancho murigere kendera utigara ime yo moroverio yo Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere Getembe Television ekionga kya Mwamogusi.
Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokendubwao kirwasiririe umwanchwa igo bakorwa obokoreri ubuye bwebirengo by'ichinsi cha Michael bunabegerete na bunabakoremya igo bwata kigali kinyicyuka kire Executive Chariot ekorawa nigari aina ye Prado n'ikindi kinyinge kigali kiganiro kikorawa na Executive Escort Motorcycle casket chabo nchiria ugwancha buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boygon kurusi bari ki video chingiya igo bari magega y'inyegitari ya RAM inchuba koye obokoreri ubuya samange ba kresimia namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services umuremya chingaki cy'ubukendo bwino n'umucando oino. Getemba Television ekeonga kyamamugusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia ryukwegera chikosi ao kyakogera nigo eyanchiri ne kyumbekeria gya TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankongo road ase orabakere esime 0796145344 sobadi kere email ufanisi college254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wekeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri mbia mono. Getemba Television ekeonga kyamamugusi. Enyagitari ya Care and Cure nigobono egokurareria a free medical na surgical camp ya kabere asumukoega nigo egokurareria a free medical camp era beteriki sano nemo na isano na ibere boigo litkulia nyuma tatariki 10 cy'umutinyiga ukabere bo mukoega asenyagitari ya Care and Cure incho okoreru sha registration bosa otari wakana kende ki surgical review na boigo ki radiology assessment kwa nomanyagitari oyomo asoyomo na boigo nonyore chi free surgery asibaria beligeti numuroberio osha inchuo bwangomono samange bakrasimi ase namba 0707169353 Care and Cure Hospital, caring heart and curing hands. Getemba Television ekeonga kyamamugusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama kikuya mandegere uzito somya bamurama kikuya mandegere na umwancho murigire tugende kurigereria enjira turanyare kurinda etugo yaito ikero bono manyetinga abaremi gose oyo ndigerete na bange babwate chiombe gose tugo yaina mbalimbali baganetio bosemia titukoria rero no bwate obosibore na no bwate ribagaria benerio gosangana ntugo chegase studio wetire nambe yore 0726447367 omwerio erinde onyare gotutethia airite rya gochinse mochirio kurwa
nabo igo onye kubwate eriborio gochase omonyagitari gose omorwari rero onyare kubika abwa gwetera sina mbe yaito yesimi korende orio owake simi ntokonyara kubogoria simi gase studio ngokuboria nga onyare kurika riuko enamba yao yereti na 79 ndoche ndigagoteba nga omoraria nimbwate eriboria gocha ase omonyagitari nga korende koranje bwate simi esimi ntokonyara kubwata enchera eyo kwarikire ujumbe yawe nke gocha igase studio tumie enchera eyo erinde onyara gotoma ribori riao onye kuganeti gusanga n'omonyagitari aiga ase studio chinsa mocheri cha Facebook ndoche ntobwate Isaac omweno awate omozae permanent kurwanya vituno niko ndani watching live from Nairobi Kibra Showground. Mwalimu Elijah Ochenge awate kurosenti Catherine Academy Kiogenya koe tuko pamoja Teresa Kimundo tuned in and watching pia mono sana kendera kuba imeyo moroberio andikero na kubolire onyare wancha kolikari uko tario wake simi otega ase studio na litoranyare konyorana ase inchira ya bene daktari ekero obono tukurigereria tugendete kurigereria ose amangana reproduction nonyara gukwanira chimo oborendi bune ng'ombe egoika yaigeria gose ukobiara goika emori yarendwa yaba eng'ombe yende. Actually again to again to mulimi atake again to nketo kurukanga live start so tutaikera eng'ombe takire umulimi amanyenga any what stages nego kina tubwate calf starter eng'ombe guchaka ire mitinyi totebe umutinyo yo mabake 3 tubwate wina calf wina we baire mitinyi guchakera mitinyi ene pake mitinyi 7 alafu tubwate ngento tokorunga transition calf ere kuru mutinyo onane baka mitinyi 12 13 alafu twatwara top talent chombe chibono cha beire mbego na chinde chikwa na mabere so ento kere kingi njo mulimi atakire kumanya atakire ekirote ta mabere wiko tang ucha korende mori yaubia so wiche bintu ntakirote mulimi bitato ekere mori renke na atakire eng'ombe mulimi amanyinga nkunyura mabere yure kawaida atakira manyinga mitinyo tate mori nkunyura mabere lakini kire achakire kunyura mabere atakire kunyi introduce ase obunyansi bokego omutinyi omutangani tutabe weekend tangani ya kabere anyi introduce cha kuli obunyansi echa kunywa mache alafu echa kuli ne chinkara tokuruka pellets starter pellets ose starter mbarwa go chaka ka alwina pellets na calf grow pensis so umulimi kira kunyiraga in that process eng'ombe gutwara continuous growth abali bange bamatenga kurwa mabere gwikimetinyi tatatiga mabere agendere no bunyansi etakira chake mapema esengencho munaiko chakuli bunyansi boke ekonywa mache na yandi yali pellets chiri ende ntangani gochaka gukina kera moli ekere gukina amabere ali ekonywa are ready for absorption so amabere ali akogenda enda yo moeli yakane eng'ombe ere ruminant ebwate chinda inya so enda nere yo moelio nere kuira amabere nande kere moli kuiburu ende eri nere renene lakini bone ye ntangani tutagete develop bono ngakiego develop wika echakuli bunyansi bokego bware ndeli egere yachaka gokoraki ukini bintu bitokora chipapila egera absorption yenda egera cha koraki so ekero mulimi agukinia moli consistently like that emoli etakire kine eko gain weight na weight emoli etakire gain chigramu 500 goika 700 kila lituko so alafu kila lituko kila lituko chigramu 500 goika 700 ase ekero mulimi akorageribia so yo minute goikarageri ebintu bitakire bia egere ng'ombe ye chaka gukina by the time goike mitinyi 12 etakire moli ya beire nene ya gain weight so ego 14 months etakire ike ya ikira around 200 to 240 kilos so ne eng'ombe etakire cha kugania mbego ne ng'ombe kire kugania mbego tutebe ya ikira around 13 14 months okonyetika ya etalimeli ya kabere eli gatabona bo koraki okonyebekera tali ko anikigi maiga onyebekere kero ko anikigi maiga onyebekere kama una inaji so okonyea around chisaiko ibirisa to obeshua egere bono gukonyebekera na ndo nyorenga niro vege kera mbabaro bali mekonyore moli abira around 12 months lakini konyirigereri erenke bono ya muire go 24 months ne ng'ombe kumaite kero kunyirageri in 1 year moli mekera kurageri ng'ombe bune moli bono meyue kumuira asare sengenche kuli ndagera kero kwa kesabu okonyore go consume around 80 to 120,000 aso mulimi so eyo taketenga abali mbasabu chombe chabo ekero bachiragere tibia by 12 months ya chakire kugani 12 14 kiranyo repi 16 months egere ewe ka around 24 26
months tuteba bono eng'ombe bune you expected yakoiremo lakini bona bali mbere bakugenda even 2 years even 3 years itana okora so iko bani economic waso umulimi ando mulimi yakugenda asara lakini bono ni vizuri umulimi amanyenga ekero kurageri bono n'eng'ombe yekere kugani etakire bona bali mbere matoro ngo basumbwara se embego agotware ntokora repeat breeding usako na kugani embego lyo katari kubwate embego timing yabo goikebengi ekere ng'ombe what a lot of energy ese nje bago feed very poor yani poorly okonyore ng'ombe bono mne ritoro rikoegwe dairy meal toro ndeta kirikoegwe dairy meal ndibwate ndagira ya tokuruka heifer grow kegera ndibwate a lot of proteins kegera koroko nyendagira bwata a lot of proteins eng'ombe bone ikuna kugani na beraga nino na matukata tomfurulizo so yachanganya no munyekitari kinza konye time no nyino mulimi usinyunga kero rocho nyesabu lero nando uchikuka mambenyo baro nekartaki neganeti so iko muchanganya gose yakora matuko no na bira tato ya itinande estrus metestras blood amanyinga liego which is normal so itakire umulimi akadirie proteins kiri ako eng'ombe so egere ebe ekere ko ni mbego nya chaka mambi marabo yabe kirugose kwenda mono yagenda the following day because eng'ombe ni bwate between totebe 18 to 36 hours ekera chakire ko ni mbego so umulimi okora timing yengia so inere ko be challenge egere n'eng'ombe kere yachire mbego for example bali babwaze chombe chikurwa mabere abalimi abange bagotiga eng'ombe yana yagandire mbego yanyolte more the other day otebange ng'ombe ibono tinda getiegende mbego sengi chiko chikona cha mabere bono mabere umulimi genda takiri komanye secret eng'ombe ite kona cha mabere egenda takiri gukora muna yakora 2 months the third month bine ko nigombia tiganye bekere mbego kiranye bekere mbego ekiwango kirikyo monya ari kuru amente kidogo nyoro kuru 100 grams amente around 20 grams ne chengo nyori kurugo same 4 kilos amente no half a kilo egere maintain pregnancy at the same time maintain production kegera bone ng'ombe yachire mbego tutaketa mabere na tutakete maintain pregnancy egere anyirageri mpaka ego ikenga kibonita kiri guchikoba dried kegere kiwango ngwekere ng'ombe ikire metinyi sita lire ko ndo mutinyi usaba atakiri go introduce umonyo ko dry cow egera chikonyitigere metinyi bere koletaki ere dry itari go chiko kam na lira chikonyoro colostrum prepare via echikomo mabere yeah na ukorinda chieri kero twarigiriri anena muna matororo gose chombe chikonyora chieri chiro ngakitibonete korinda kane kina chiro chicha koriribya chimoli chekero chire chinke kero molimi yago chikini atakira chirageri muna chimoli so chonsi between mutinyu mutangani bako mutinyu saba chitakire chive chiro kuchimoli chire calves even ni torogo seyeli ago chia monyo ostocklike oliwo konoli ekere amugarambuke andi chinole achiene chinkare chitwate pa pellets calf pellets ekere chichake go absorb ndagira bwango ne bunyansi buya na mache kegera usikoli ne mori amache ego chako beke skenkong umulimi ukange bwate kebera gusike susuka kumbe na mache atari konyia digestion yako ba very poor so ekera ego ikomitinyi saba a separate chieli kando nechi amatoro kando amatoro achake regime yabe kando elinateba chieli echibono agokora intokoro ka fattening so eri gentata kere ko ensure konyorero umunyu litokoro ka stock lick olibokonoli alafu yanyorana afya meal echenge nero chiko guyokonora gose bali bago chia echenge buna bono maize jam na nini elio go formulate on their own they can give still egere ng'ombe yero maso sego put egere ena go put weight ena ko gain weight on a daily basis ne ndagera enyore isaine ero that's the only best management keweka weight iri mulimi atagete yakoraki nande libono mune yo egoika etakironye go targeted meat yaba castrated mapema bakora open castration ebadizo nero bago finya eng'ombeli egere ya concentrate more tego breed onyo mulimi ogokora breeding akonyira bono tali konye castrate onyirage bia egere ya breed na the more go breed nonye go breed more cows the more energy proteins atakire konya egere ya recover bwango because what it loses egere go serve chombe chinde is lakini we can ensure chombe chinande ngo treat gwere bia kegera chombe njire chiraje ko basavuri chibwata marwire so that's why atakiranye manage properly lakini yenyama era konye castrate anye fatten ewika achieve weight iri atagete anyire for sale kegera utakastrate ng'ombe ye ekoba very hostile kegera libido yaye gere igoro eganetie na kubwata chombe lyo kalyo because of that libido especially season ya breeding ekera bantu bakora breeding okera ng'ombe iri hostile nande toko takabadi hon banye bekere bull ring ekere tekoba so aggressive ekere umuntu onyara kwenye tem ya eche inere bakonye bekera se mioro ya
Tukurigire na ndebono ama aikira gwakanire amabere milk hygiene. Yes. Na kiabonete ko bahande. Milk hygiene atakiri guchakira mugondo. Milk hygiene atakiri guchakira safe farm hande. Onye kugwata mukori emirimo gusayo monyene. Notakiri gutwara knowledge about milk singinjo okonyore farm hand nabago kore gasingia. Lakini in terms of hygiene umuntu agukama atari umusafi. Obusafi bwo umubere ero monyene abo umusafi na amagoko amacha gutumia ara mabwati kegera pathogens chiko basama gukaya ito. So egere understand amanyenga ebi chikontainer ko kamera ugo chisibi nande we are encouraging batumia chikan milk can aluminium stainless chiri ba chisibi bya cyakamuka mapema nande ba chisibi disinfectant egere esabuni cyaba clean egere kera konyora mabera ali agukama kera mabera no alafu ne environment ili aso kamera ebenda nabo kama bere engombe ngia amabera masafi ngombe tarwaleti lakini esenje smell ere environment mweta mabera go detect smell muno muntu ago detect smell ago chaka kusarika so ko kera mabera chiro so kwero muntu amabera machafu kwarorire aya no ubocheni bwa magoko so umuntu enyeri ase ngombe kurara ngina teverteriringa engombe ra sare dragi agero kuro ku wipe kwa wipe bwango enyeri yaba ere clean egere ko kama to kama chindera cyo buchafu chiko swasa amabere kwanyora ngabera aho abere amachafu alafu nichianga churi uko kama cyaba chinsafi gutware protective gear egere ko kama na liyo ko produce amaberara amasafi otherwise nonyina maguta ali abalimi abangi bagutumia ndoko nyoro mulimi yako beka gutumia bagwaka ekelisikeli bagutumia ko kama awake kenge ako kama nande ya drip ya so amabere alafu nandi amabere detect smell ogwaka amabere amaguta amanyerere alafu waka amabere nanda actually nona maguta ali bagwaka mostly kiro mulimi amani gite ngombe ya ebia eta kereria ko riko kama nalia gwaka magutari egere chimbere cha remain ko soft tago chiko concentrate gwaka mono ya gutaka kwarire kera ta kere ko mo protecting ngombe tetwara mastitis nande chimbere chibe soft so egere ko rasi no na bachafu na bi ko nye protect tetwara mastitis so bo chenu gwa mabere is important two omulimi kera akamira mabere ko ali ko emoli atakire amabere ali buna akora ko kamonye ne ngombe yago kama aemoli anye immediately tabiso tigano for 1 hour kera muno kutiga for 1 hour amabere ali bacteria chiko chaka work on that milk kwarire na amabere mo tata kire kera ko ende chiro tali buna balimi bakwanganga turiko bara amabere atabirire yani amabere abirire amabere atakire at farm level abiriwo amanya ko ende chiro kwarire otherwise in advanced situations so konyora abantu abange amabere atakire akamu aba chill egere temperature iteko fluctuate kera kero kwa chamabere mono amabere ali guchaka kusalika ayo kanga amabere nga kwarangira munyekitali nga amabere ana ko direke agusalika kumbe ogo kama watereka amabere gali chi bacteria ama embe na gwaka gali amabere agendera kusalika otanyega chiti in the right way kwarire so storage amabere is important enchiro konya bugoli pakonye kiechiro is also very important ekibigiri ko bugoreri is also nakitoko kanira ebuyimbiro konya bwate obwatero so atari kunyara gusibibuya nandi bitaka mugeti so muntago sibi so konyore smell yeri erese ke byukelime buna kwa kama verali muna mavera go detect smell asarika no mulemi inchira kyabonete koba ase omulemi omonyene in management unatakire ku understand the routine practice ya ubuno gukora ku rumaiva kamarogo you need to understand husbandry engombe egere onyore kire gento very right kero maitana bo unatakire detecting engombe yao mbiyere kere ngombe kere wasoira ali bwera ngona kiyaboka aki omate ngombe no goswali onye yate naye kubeke sike for example itera macha so oligeli sk yayenga kiekorekana parameters ichina yotakira okoraki ndagira njali itega koronye yali ngichinza cyokuragira yatigali teri normal notakira oligeli na kyomubero yenga kiokora irurete ngombe okoboka onye normal teri kuirura gukora irurete umanye ngo yakoreki yarwa ngakiekorekana ngolire ngangura so ebine bibintu mulimi atakira aligeli understand biko mulimi atwara understanding amanye ndie kere ngombe yigozete rero ngakire sainiga so egera obe in touch na no takire ko be in touch na technical person yao umunyagitari tari kubanyanga ngombe yaroli egera obe in touch o understanding inkiye ko genda through engombe yiga chinsere ngetakire ko kama obe consistent onyo kama saa moja mambi wakama saa sita mugaso na marogo bako sensa 11 kwa manya chinse chikwa consistent egera ne ngombe yaba used to that inkiyo gutumia ase oko milk embido kyoko utumia equipment kyoko tumia storage yao ngakire alafu abale mingo gora bale chenge no munyo ebinte binota kere kwenchwa ngombe yao nkolire mona yako kwenda ogora
oteba beke bintu bya mocho moyo ng'ombe eretana kora se ng'ombe utari kumbe gufuatilia ng'ombe yao tari gukora Tari tari koegwa. monyo tari kulichenga kumbe ng'ombe kali kuri nenga so ibintu byonse no mulimi utakira amanye alafu utware records understand utware breeding record health record utware kiregento nona amabere muno go produce nakwanya amabere ngana mambi mugaso nalio munyagitari kago cyo kubuli ngaki ng'ombe yana chita amabere konyorere ngekuru nandi kwanya umulimi yakubuli mukoli mirone ki irenga bano gwaka usere ngo kama so igotumanyite ng'ombe nina chite gostokartiki aya omanyenge ng'ombe yane nembege ganeti ndio konyora umulimi ng'ombe ganeti mbego erora orange ngayana cha amabere kumbe nembego yaganeti era takartiki tamanyite orange munyagitari achikuru ali ng'ombe kumbe ng'ombe nembego yakartiki munyagitari ugocho muto yaye nembege ganeti gose discharge kurusi nembe yokartaki so mulimi need to have the information onye tabwati information bono no to kamin ocha to ikaransa to agamba then tagete kutuga chiombe chinga naiga tagete production inga naiga to amutenga kyugo chaka aya umulimi kabwate nabagutwara uwezo yogutwara chiombe no niko migo seisano lakini ngolikere nagote bichombura chakire ni ibere kara chakire ibere egere tura breed tura aranga kyokoraki to konyora kwa manage buya bona utome oteme menta lakini wano kwanyoro muni yako ndogora usani chombe isano limo chiacha cha musinya bona utema mangana yichombe tinkoretiki tintageti tutageti tuare transition onago onye nko wana gotuga ochake ngora egero maximize kegera no bwata ase nano bwata chibesa urakora maximize nabo go breed chimoli chao chikine chigenda into production mbare tubwata bari mimbare bagotwata chombe bari very passionate gotuga lakini kwanyorese nginjumba yororo abakora imirimo baba discourage bako information iri wrong so itakira amanye what happens in the farm undo mote ya munyagitari utimu wanjeti wano mulimi yote munyagitari utimu wanjeti singe njao kora this and this kumbo yako munga natakira be in touch no munyagitari amanye nga umunyagitari yoyone ngo kere major partner nere alafu no munyagitari no mukora imirimo umukora imirimo ko make things wrong igo mwensi mwakareki mwayire kwanyora yonge to munyagitari kumbe munyagitari was okay kwarorire inere ndukere kiyenje nande umulimi yanyole report every day taba ise kuba busy aso munyagitari yoye gusoma mukora imirimo moye nabone mukora imirimo no gwakere simi kumbe ngombe rwalete tukubwata si kwarorire so inere umulimi atakire abe in touch ne farm tukurigiria mangana routine management nchira kichikorendo ona kimundu akonyara gotema ko maintain engombe yabe ebe healthy ento bono egento takire na kitogotebera ntutakira tware record yo kurageri amanye ng'ombe yane go consume bwate chombe isano endagera ngo kenyenga naiga amache ngo chiana nganaiga alafu eng'ombe ye akore always ekera muna onye nechimori amanye ndi chitakire ko badihonde chitakire kuruswa magunjara ndi chitakire ko kuru ebitago onye byakindi as chombe chinene ndi bitakire ko butoru onye chibwate for example ama ndi chitakire ko ba sprayed abeke program kerali itukogete na chiko ba sprayed so routine management ya tagging ngo kora bare for record purposes so ibine bintu mulimi atakire ko twara amanye nga kikikire gento yo kora kego koru nonye na hygiene bali bagokora daily intensive batakire bachisibi once in a while na match plain water bachisibi clean water ba egere ba reduce ebuse ri ngombe bwate na malionya ali are loose egere ngombe ya breathe bia so na you stand loving care so ibine bintu mulimi atakire ko twara umanyanki yo koru at what time aya chinza cyokore ikobeka obunyansi chinza irenga umunyu nke wangu kige koru gwase ngombe gete na ngombe gete nande ingokoru chinzerenga alafu echenge boigo echenge bakore challenge feeding echengo mate ngombe teri kuri ya crossing emetoli ebere gosomo toli oyo moyo kere ngombe kuri echenge kulingana na production tubwate maintenance ration around 2 kilos lakini bono nabo nyore ngombe nere kuri 20 liters etekeri kuri echenge ngana kiwango gete ni yende gose ere 15 liters ekuri gose ne kilo isatu gose inye so ine ero mulimi atakira amanye routine practice alafu record keeping is very important nera every part of that amanye nga uligel record kera lituko mwa record mambi mwa record mugaso agoba mwarwe muna tuwatebete iko nyarekana nabo kuri ke chat obeke gali muna bintu bikokoraki none gusafi notakira manyenga ngugo sibi chinsa irenga nkyo gutumia ndoko nyoro muri atakire tabwate none broom yo gosibi tabwate none kyabuso so kwanya muntu akwenda goso atigete atali gosibi so cleaning nera beke in the system so those practices necho mulimi atakira beke emikakati depending on the environment kyaro mulimi bwate ogokora semi zero oko chombe cyakora raime cyakora raisiko
taiko abusa mostly buna era gukora mambi marago bachombe chikonya chanyora salia dry and clean abweste oko chi maintain ndobwate ngana yoko butora dehoning ko butora amagunchara ebitago na okorigere chingondi cia arusi buna chiro chiomari chagingerwa gose ni bitago cia arusi bu nchira kiti ngane gose ninge kogera ebitago biria amagunchara aria atari beneficial aso omorimi bwa mabere so tugutaka arusi nande bono seitwa nonyora magunchara gaste yoro chikoni kusonyore chibesa so etogokora disbanding earliest emori bike ebiko rusibu chibadi chiri mapema kusonya magunchara kinira butoru egere yachiko increase productivity because minerals chiri okorwa chiko concentrate kukinia magunchara ali ne bitago biri so you rather cut them egere you save on that egere ne ngombe concentrate more into kuyaga achabuya na mauga egente go chikonyekonya asoko kwa mabere lakini bono muri bono muna bali bagokora bona beef sometimes nabura bemba butora magunchara bari we target yabo no ko chiama ekwende egere ba concentrate ase alafu mbia muno ntiana ko butora inanyara kurigereria baiga erinde ochi kogenderera bona bono ndoche ase wetira ase namba yeto ye studio abantu mpare gaiga morige abarigere mpare gaiga baganeti obosemia kuna bono yagota hello Getembe amombo oboge Naftal. I have a question I'd like to ask your visitor. During artificial insemination, do your timing determine the gender of the calf to be born, keeping in mind the knowledge of the X and Y chromosomes? Kindly explain this. Ekero tukurigereria yo nande nara igogoteba nere nabwate ribori riae kware kuratabukia statement ko bwate bono ase AI yugo kuboria ngo determine to some extent lakini nande sometimes no kagera engombe ne bwate onye depending ne embegeria kobekeru onye XX na XY of course ntomanyete nga XX na XY that's female and male and female toko tend go assume nga the male sichikomnyoka bwango chiako bwango XX chia changora so kuna chiko changora so ekero korete your timing so meaning onye XY chikomnyoka bwango chia kule so the chromosomes chiri chia female echigo changora so chia meet the ovum yakora ki ya fertilize lakini to some extent also ngombe ne bwate horns horns chiri ibere ehon nere korenta rigana riri kurwa seye onye right a female ne yende a male so onye rigana rikoru wa igeyere gravid ali seri koru erina riko fertilized onye rigana riri on the right which is maybe female so it means it will get a female. If definitely the generally gravid ko receive it means it will give you a male. So that one is to some extent I can tell that's why we normally try to time chombe at that rate so kwanyora farmers lakini sikolire percentage nyingi we get females kitoko bakora timing no nyabantu but it's not a guarantee so ntoriko tebanga omulimi wono ko mwashua but mostly in a farm omulimi what 10 cows ekatokora that timing akonyora more females compared to but also we have gender selected of which also Nero is another topic of another day but gender selected ngobekeruchire ero you are guaranteed whether is the other one kore kwerende ero you are guaranteed kegera those ni chromosomes chire XX choka lakini ya XY bona konyora mostly ekero mulimi abwate hadere nene nduriko na kumusuma ngakora gender na nini na bengombe yawe go determine timing yeri bono comes in kero ragirite bia that's why we do timing kororire do nabalimi batakire ko understand bali bakugasirira mono abanyagitari babagasirira sana omora ko matete ganchenge mambi ngobe rio motebiri mambi orangiri umuntu omunga ocho koraki nyebekera sometimes take obwata such like a challenge lakini ya nini timing to some extent yes na hoyo agotebana omoraria imboreri daktari engombe yane na kamire metinyi kianda lakini ekogania mbego inkonyeira na inde yagania omuchando norori na inde amarionyo ate ne ine oyo omuchando kintebe munyagitari abalimi abange bakorekera amarionyo ate ne nokagane minyo lakini omonyo igobono yo monyo na rense nabo ko ngombe ekogani biyebekeru batese ngenjo maybe poor nutrition so maitekere ngombe ko bekeru embego eline protein embege elisimeni eline protein so netakire kwaga segete koragira so nyege konyora tebwa sufficient endagere koli gantu kali gakwaho kana kali okoraki so nakikonyora after 21 days na ngombe yakoraki
yagana. So netakire a improve as omonyo ne concentrate ya protein egere ng'ombe yeko bekeru conception rate yakoreki ebe igoro kero no omonyo gweka nkomeki ore ng'ombe immunity yabe igoro na conception rate ya improve so etakire abo muyaso omonyo 100 grams kera lituko a improve as concentrate alafu onye ng'ombe itera badi warmed then ekera konyire mbego anyore ng'ait in good health determininga eng'ombe yengo korereki na ndonye okubwato onyore in good health then it means timing yaye batakire bari geri signs cheng'ombe onye gochaka mambi by margobe yego ikonyora bado ngona gutumere na ngona kwanere banye sukuma to the following day banye another 12 hours egere banye serve towards reliable air on standing heat yakirire bono yachakire koraki yachakire korage mbuya muno sana nabo igwa marionyo gutinena ekera marionyo gutinena kinatebera abalimi abange etakire umanyekere ng'ombe ya marionyo tinine yo ka consistently improve as omonyo ekegera abalimi abange they don't give minerals consistently so omonyo no rutakira improve ai ng'ombe 100 grams kera lituko onyere giant ng'ombe nene anye 120 grams egere ekot calorie ebe smooth nande na chama lionyo ali rough egere etwara very smooth coat color nande ale coat ya yere shiny kere ng'ombe kuri omonyo buye kutware coat color yere shiny mbe muno sana kwanira kwa renge buna bono ching'ondi chikogingirwa so ching'ondi mono majority nowadays ngonyorora abalimi mbara bakaba bakora ching'ondi chiri chinga buna chimerino ne chidopa so kochigingira amalionyo is very important kiagera sometimes otachikingireti amalionyo ali yakoba wet alafu chikwende chiamenya ime chi parasites chiamenya ime chatware kintu tokoro kama yasis alafu sometimes achirentera other challenges so tokotaka dore ndibono guna gusiga igantu bwati ase bantu akoni marionyali but bona ase farm practice notakere gotware kintu tokoro ka wool shears kintu kitekenga magasi okogingirira egere wachigingira gwatware routine practice kera marionyali abera mange wachigingira egere nandi chiatwara a very fresh coat engia ere very light egere chiagendera go production yaba buya so that's the best management mo alafu ebitago tokotaka kwara ekere bitago byabere overgrown especially chimboli chiriko tari buchiko taratara bitago bikina bwango ukobitiga mono ogochiwo twara foot rote bikotambea alafu bikoba wet konyoranga amakonda chakire goso byachaka gotioka so byarenta infection engondi yachaka gotare gosogora and all that infection bono osichiatwara even laminitis chikona gosogora bono yaba permanent die gosogora singi tutora realizing aho bitage bya overgrow so takire kwa ensure bitago birimbi bitoire ntobwate nabo gotumia egaje tenero tokutorera go so muyo even others they use normal knife lakini to take technical person ya tumia ntokoro ke hoof knife tobwate hoof knife right ne and left so ekubutora so mundo yokora okora that obichonga buyega egere byaba burunge egere kyagera tukutake tago kyaba dry alafu none chiombe bono nkuru aligelira abalimi abange bali bagotige bitago byaba very wet ese nginjo mutago na gosibirio kalioka asali kerale wet chingi chiko chachaka go bite asali chiko bar bono ngondo na gotinira magoronse ande acha go rupimba bimba gaiga so it's very important umuntu menya wetness telling ya se ngombe especially ase okugoronsa ibitago tazo konyore ngombe gotioka yacha gotwara foot rot infection yaso yacha go affect production ya se ngombe simple okubutoro mukira okubutoro mukira is also another practice togokora alafu of course ko maitenge female to gotako mukira oli obutoro ruime alafu male yarna bokubutora akeigo singenchera bonteriko female to kubutoro mukira oli to konyo butora ime egere mating yaba easier egere kere male konyo bwata yaba able go penetrate ya nyesavu onye omulemi gotumia that breeding that system ya breeding so netakire ekero chanyoriro ebire manu ebike kwa bibutora alia ekere kwendelie taraki na liuga litarakonga spinal ekwendelie spinal extend to omukera so egere kwa butora egere ya heal bwango ande kerere nke ko heal faster kubwa and then kero mundanyo butoire umunyekitari agocho butora then onye korera post operative care and then production yao yagendra ko ekerenga so ekerenga kia yase ko butora actually ideally is breeding ekegera nkometi chire so ekero mukera nakikonyora mukera mweto mukera ko butora omwenge ase female na ml roteri because ml might take mated so if ml are mated so ikonyo butoro bo mwenge egere commit the system yabo yo commit egere yaba easier na and also yaba productive
Mpya mono sana bono ase chitagika chinke chire bosio no nyare gukwanira bono tukwanire bono chimbori origirire bimoni chisese. So ideally bono if I start ne chisese chisese mba abali mbayitumba kwa chisese yani abantu bayito gusimba kwa chisese ne bimoni ikintu kere important as chisese maite chikurwara viral diseases maite raise chikurwara into korka viral diseases and to some extent into ketokorka TVT infection chikotwara kwanyora gusenya cyarenge gukora mating during the mating season ego choma after around 6 months so okonyora chikomet chinyinge then kwanyore esese gose onye yabata infection yachakire gosokie ekwerende the organ yaye yachaka kuba red. So the best abantu baito batakire gukora no ensure nga chizinjire in good health ne chizitakiragire guchegota. So majority onye kubate sese onye never ne crossbreed never ne hybrid you need to feed them chigote esese koragira once kerere adult kerere manu koragira twice mambi na maragoba. So vaccination is very important. Vaccination utakiro ensure nga ngobachire vaccination against rabies lakini ekero primary vaccination eto gukora ngochi vaccinate against parvo na DHLP ama tuko mutinyo mutangani because initially to akora after 3 months lakini sasa itoka tukatwara parvo virus no borereke to konywa chiko chaka koroka chiko saa manyinga chiakwa kire infection yachi bwatire chiko kupitoriko chikonya. So the best tukotako muntu okora vaccination earlier primary vaccination oyewe certificate obekero chistika chiri osomo nyektari olika then baadaye okora rabies after 6 months and after another 6 months bono yagenda 1 year kare achieve 1 year ogo vaccinate after every year. So the important thing ondebwensi otukete sese mutakire kore routine check up after 3 months yaro no mnyekitari after 3 months neke moni the same practice ke adoe moni bone kento yako baviko very dangerous moni umaite binalite ko menyana into na nengo na bire byachi kora abera no no bako byana kuli ndagira bono onye mbiriko ebundagira bya biko byana bono essential biko libinto biri nande byana kwemena se chinchara so biko ba dangerous na abana nyomba na nini so nekito kutakira byaba up to date byaba vaccinated egere in case of any challenge biko interact na abana abaiga mbire ente infection nyomba. So na ensure nga kero kemenyete nyomba nkibwata ase no ege kogenda gekobeka no ene ekwerende west ya yororo alafu nkonyora kira match and all that management na ande binde biga sese chine moni bire companion animals tuso tware sese onye spete ga yo tariko chana no onye kwani osocho onye rolenga kiere kegera onye tubwati sese ogocha kwanyerera eko bono terikora gose no friendly nanda bange bakoga chise chire chintindi chiko igorere sese komnyoka gocha sole sengenjo naita gete kidogo nayo ranye kwanira kidogo. So the management yechi sese our people mbatakere bachimanyinga sese nchiri bad animals they are companion animals. That's why we have them as security. Na tu kwanira chimbori so chimbori mostly our farmers abange mbari babwate dairy goats na abande mbari babwate the ordinary bago tuga from meat abande fo egere chiasarara egere bachioni banyora chipesa chioni gose chanye. So management chimbori chire grazers chitakire chiagenda chiagamerera sigete chiacha kolisi of which tutabwate nakigota kira bono ekero wachi tugire onye gochi tugetenka no takiroro sia sigete onye no rwakigete ochibege toro lakini okwenshu ango sungole ndagira gete gose hey kusobonyansi kwabe kona higher point egere chiagamerera chiakoraki chiali but still bari bagochi manage like dairy cows baro stitch intuba bachibege teime chikoli gororo kuroro egere ba maximize on production still na EU is okay nabogo chia hay nabogo chia silage nabogo chia chinsiaga alafu na you ensure they are getting water lakini chirachoma they are hadi chinga muna chombe chimboli ne chingondi mate they are hadi nakyo konyorera no ena abantu batugete chombe buna bono bali in ranch areas buna bono arid areas buna bamanyi na chichigo soasi chombe ime cyana gusangeria magachali ne ebinera so nakyo konyorera batari gutwara that challenge for them they are so hardy compared ne chombe. Yes, that's why we don't lose more of them. Lakini wana infection ne to ngutakatori chaba vaccinated ngene to koroka people go vaccinate chimboli ne chingondi chaba vaccinated. So vaccination ne gukora ere routine egere to chikotwara that challenge. Alafu you realize chimboli nkoli chire mete alisi kuambera bali bako chiga chali kwanyara aso munu chakire gutwara like kind of mange magocho getega so no munyektari agukamino gwa advice gote this fungus alisi chikoragera so maybe kwa refrain kwa goro bunyansi chacha kuri bunyansi boli. Yes.
Na uyo iga mo director Villa agote ona bwate pet yore kimoni lakini tianya gukorerwa vaccination ndiri bwanete gukorerwa vaccination kimoni kere between 1 month and 3 takire ko primary vaccination takire ko gwachi vaccine ibere yunate abe ko parvovirus kegu na yitokoroka DHLP alafu na rabies after 3 months then after another 6 months kegu nande ARV so natakire ache on board keko vaccination nande ekadi to kekewe introduced egernali kirabe of importance nande ketari of any risk as a family as kemenyete yeah because nando manyete munabono like rabies munabona abantu abangi mbamaite rabies is very serious so ese so matekero ya tware rabies you cannot treat tokotaka ya tokori komende abantu serikali yarangirigu yaitwa then no ine kwendeye ibela bo sample ya chikorunga to which extent so igoneta kire to avoid that because eso ko ekere ko ba rabid ego chako si yaba ego tware ntokoroka hydrophobia so nandi yabe ntindi so zetaketi montagne ikange kona kukwali okayoka tekoragera so esengencho bono central nervous system ya very affected bono na kukwali okana kikonya abantu abatebange kiro monta very affected na rabies ago kokabune sese ne ekwende brain central nervous system ko affected bono yana koraki so that's where the noise comes from na Kasmir Makori agote this man is a good orator in his field ama ugago na oyoiga Irene Kemutago teba tuned in from Beirut Lebanon ekero tukurigira mangana yaiga vaccination nora nyari ku kwanira kende igoro ya generally ugo vaccinate ubu ya vaccination asi tugoyonsi abali mibonsi pimba takiri kumanya vaccination is very important kurwa se chingoko chisese chimboli chiombe viral diseases nchiri kubwena viral diseases itoko manage lakini ntori konyara gochikiwa so the best umulimi atakiri gukora noko miti ekero ko vaccinate sese useke moni gose ngombe yani okonyege ndotokoroka memory so liribo rero buri bwanyu bwatire memory iri yenyuranga mbura urero bonimbo manyete yakora ki ya fight so ekina ikire very important ibone security so igo mulimi nara secure ekera go vaccinate ekiagere kera outbreak ya beire we lose so nekero to lose no nekero outbreak ya beire vaccination yo koraba ko zero vaccination eba ko quarantine kiri affected kira kina wo kinde kira itonye ne kisese ko for example kiri kitari go chikobwena alafu ibone kitaraba affected na kiko koraki kiko batended tu so igo mulimi nama itenga onye ne chingo konye chiao chiarwale go se Newcastle chikumera ne chinde go monto kurwo kugenda sande go so kuli ndagira yaringe infected like that to gutwira mate somewhere else nando lentiri infection as famwende like that so nakitokotakira vaccination yakoru nande vaccination yako koru gukora vaccination ekero chiombe chire healthy none chingo koko chirwali ekero chire healthy bona bali bange gakotakalia aro lire chia chakire gukwa ndia kumyoka tekete vaccine ukumure maswali tataketiko tebanga nchirwa gukumode otakire amanyenga kintu onye chingo ko chirwali toli guchikorera vaccine okogenda kwa uchi antibiotic kwa manager chiri chiko tigara nachiko kora nande kumaitenga chiri chiko tigara chiko ba carriers sometimes nabura lose chonspi so nakitoko tebere ke ko manage onye nechingo ko toko teba all in all out onye kwa lingo chituka fo enya machio nibu so kero chia beiro go chioni chonspi wa disinfect enyombeli nandi kwa chiko kara ki kwa lenta ndobi chombe chira cho you have to vaccinate a program neroro kire area ne bwate program nabako nyora bono muna bono bantu bari go se bonchari ga bairo pamatenga to chakora lampi skin ngakigete kerembure nyinge na another vaccine bari Rift Valley go se watenga Rift Valley fever nature koreki so ego determine abantu be serikali bari bafite naringo te bari na ki program to bwate ne nande kero mulimi akoreki onye bantu bari wikabuo nabo kugenda e vaccine iri ogore abanyagitari baje bakubetere then you are safe ekero chingo kachigire kurwara nabona umusando ngetambukiro kikebonete kumukiro ekero chingo ko chiarwalire normally to kore the extent chingo komete kero chiarwalire to gutaka chiri chia very affected okay umatengo kwa tore postmortem to igorengo keli to amanyamburu eriki enye twanyora Newcastle chiri chia kule o chita kero ko bared cha you bury you disinfect that area or say you ban the money ko bwata se mbarba bwata se chigo samberu then chichikore the infection anywhere else na beko nyarekana you call all of them onye ko rangu chikorenta chire shida on the ose nyombeli yarenga affected but ngochi manage tore with some antibiotics
chirio kunyara ko chiri chigo tigara nyoko batingo gose 200 maybe 50 have died chiri chi wa salvage echibono you'll know nga they are carriers na buchikore nchiri chikore respondo nyoko ranjira ba affected chia respond lakini chia remain kwa carriers chira ambukilie chinde kwa so gento to encourage is biosecurity na ande ideally professionally we are supposed to cull those birds completely from the environment not to affect the others onye famu irenene gosete affect the environment because abandi baroko nyora gosengo yakure buoye otugutana ngochi mu chiondo munga gosembure gotubuoye onyo chitugutata sigete amacha ali asoka agenda nandi guchime chinde another effect gose ebibaki byacha byali byacha kutuma guchime chinde biko enda ebirama and you know that one also is an agent yo go spread a disease here ntira kyo buriro uburanya ryo tangika vaccination yoka na lakini utaraikiraga abu biosecurity eri nateba bona muna abali batugete chingoko uikogite nande nya bali abageni bagutarira asingo ko cyamba takiriko koraki gusoro muzeke gute natambe aibika gwaso nande go attend kwa rusiba protective gear wati gorro kwage nonye kwende para gose kwenda se ta para gose chiro andozi ukoira na ogo chenji kwamya koraki wasoro na liura protect chingoko cyao egera immunity yabengia nande kero korage byo konyora immunity ne korteki erengia lakini go vaccinated or safe lakini temine tinga kero wa vaccinated buna bali abange bagokora aibono gukitiga igo ngabono ninchi watu kegero maite enga buna masasi kwa mfano nyo muskali wata masasi 10 muna akona ko predispose ne ibago akona korasa amasasi yako era agotigara are vulnerable so na the same so toringa bone senje wa vaccinate bono gukitiga nga na vaccinate tigo gocha konyora choro tenga vaccine iri mwange to kora nembe chingo cyane bono cyache tigakora ki chigakwa so no vaccinate still you need to maintain that biosecurity when shwenga they are not becoming sick noena kero montako so agocha singo kongo be kabare foot pato montako so lakini atangete kobori yeah it's very important obeke disinfectant montako tacha chibuti chiri oswai mali ne protective gear o disinfect abande ngo fog bali disinfectant yani ekwerendeli egoroso na nje buno munyagitari kero kugenda so mole migwe chingoko okugenda omambi bali abange baguturangiri bakanga ukwanga kogendo onyere mugaso gwachire chifamu chinde na burage nonyore gwachira sare infected bono okugenda omambi yo taragenda andonse okonyore farm is clean kwamyo kwenda another clean farm lakini okonyora the farm yabere eri agent we go change umayo koraki umayo soro gusotwara another protective gear gosoro rega tolentero mulimi oyo amarwaire mbe muno sana anaraiga ogoteba salimia Dr. Agrey mwambie anafanya kazi safi anyona mokwa from Nyankongo main mbia mono sana na ndonye kukaneti gukwa na daktari na bugutuma ujumbe yao enke uchaga ase namba yaito ya studio onye kukaneti komoikera ilindanya ari gutarira gusena onye tugo yao na bugutonyora gwitira ase namba yaito ya studio ilinde anyare konyora gusi anyare kuguikera na abo igo daktari ekero tugukora sengencho yebiro ekero ukurigiriria buna bono no nyama bere njira production ya chirense usekuru kurigire buna gusi rero abantu bari gukama mono etugoterie nyingi ngigera nyare gokorwa actually a challenge to gutwara mostly na nda bali mibaito gusiga igano na bari baito bali bandigereti usinto bwata amabere lakini bali mimbara manye chironga yere na ande bo no konyora nga bali mimba manyaini tutakire gukora value addition because a product ye ere nyingi muna bono bole migwe cyane ubwe kawa kuno rocha abantu bago citizen onye ndi amabera aya batapira into the market okegara bono konyora umulimi akwata amabera mange osinywa sakoira sometimes so iro muntu mutya na lentere tu so simply because we have not capitalized on the product tutakire gutwara no nyaba a processing plant around because the production itonere igoro ntutuma tore mid altitude environment itoga ere very favorable ntutore mid altitude kornyamira go chagaiga bari babo gere bari low na Mount Kenya bakaba igoro is cold but they are producing so again to kere king enjo we need to produce milk abantu bakore value addition tonyore no ene yogurt but these products Jones Pito konyora you can get because orochonyo for example amache for example 500 ml agoba produced umuntu ngogorara much 500 mils lakini you can imagine a liter of milk we cannot umuntu akuyanya amabere ayande umuntu akutara amabere bakakoraki so it means we are producing more bona bali baba discouraged because you are producing lakini toma idinga yoja bakoraki so these farmers need to come forth you sell your end product na utakire kwenda utware duka yaso konya amabere because uko genda no ni supermarket ngonyore packet milk
onya bantu konyu packet milks, it means na into we have whole milk and we are not. So ni into abanyene tutara kam tumanye nga we have a very superior product amabera aya we are producing. Kero chino sometimes aya ningurwa some other counties na nda chao ni kuseitoga na nda bantu bagora. So it means we need to come together tutware cooperatives na tumanye nga ngaito koira this our end product na ntuli some markets kuna bono kuchi South Nyanza egera abantu to ni our product. Two, production yeye ko ba discouraging ekero konyora umulimi maybe tari konyora good record. Konyora ngombe yego produce 30 liters omukulimi no mote 20 kose 15 kuso mote 3 with mabere kwaralire. So at the end of the day kwanyora ye farmer o invested but umuntu okoripu no mungao. So we need also to align that tobo because they know obviously enga buna bono o tigete cash box so eto umuntu wona yago no kurusiba buna kalitaki muna tagete bon. That's why yakonyora farmers baito they strain. They don't afford no echenge omonyo kumbe amabere lidio amabere go produce o maitenga 100 liters go produce kumbe o what around maybe 150 kuma amabere na rakoni what at proxy so tamanye kwanyora handi waka no mukoli merimo na hando ni amabere. So those are some of the challenges our farmers are facing. So they need to align. The only important thing, let our farmers be there. Our farmers o maite bare abari bago koregasi ba korobuli mi was pastime. So if we do it as full time muna bali muna ndo and also we encourage our young children muna bago koraiga baso abato bwate smugondo. So we realize we have a lot. No nyine chinsi yaga boniga for example bali muze ngoli mabale chai. But you can imagine molimeta yo koli machinsi yaga. Mwato molimeta kirali machinsi yaga mune cash crop akoligu. Waralire lilia bwazi nyinge abantu na handi bali bara along the highway especially for easy picking na bagoli machinsi yaga bachi manage biya omuntu achikole aira chikofeed. Erali asa munga chisi yachikoro ambere biyo go manage this extent mwachione. In fact no ne tunvali ye chinsi yaga netakire bo umuntu na kichinsi yaga echi chiachire chiguru chire ruchombe. People struggle kuli chinsi yaga, they spend a lot of money. Ngobona chira nde kero chato kiri very expensive. And the people bakoli maybe ndogete bateva echa ndo kwa kubesa na bintu binde lakini chinsi yaga echo manage biya na bunyansi na bintu binde you will find even you have good market. And our dairy farming won't get about partners ba produce because they can produce more you can sell the surplus. Yeah. Rada Ruth ahota korwa Jeda, good morning and happy Sabbath preparation in advance. Uchase abanya sabato vonsi ahota korwa Jeda navo igo sura mbaya rosafi wakire buya korwa Nairobi mukuru kwa Ruben. Daktari yasenge ncho togo cha wokora nara igo tebirenga omuraria munyagitari atoi namba yaye iyesimi. Namba yane nko bande. Namba yane ere 0720 400 723. Yeah, nandi tiganye irolere. Namba yane ere 0720 400 723. So yendo ndabatebya bali mie kero ko ngakire simi nabo ko ngakira ko konyora tinda bwata kwali ke message ase WhatsApp gose go kogenda ase Facebook page yane igo nkoro kwa smart vet nabo ko gendo gose Instagram nabo ko lika gose YouTube yani gose WhatsApp nabo ko respond in case ko what challenge ndeons. Nare igo koteba oyo Jacob Ogari korurio kindo hata salimia daktari vaccine italeta shida kwa ng'ombe wangu na hawatanga mpego ye 6. Vaccine teri affect ng'ombe. Vaccine is kinga unapeana. So any healthy cow na bekwewe vaccine. The only thing is also restraint. Kutakatore kero chombe chiko ba manage kero chiko especially chiko kero chanjo the way chiko ba handle because na bora handle ngombe bobe onyore go semi bi onyare nge pregnant yarusi wakanga ne vaccine yeli kumbe whoever was giving usenjira go struggle ne ngombe usenjira nyi administer ngombe yego so yatumira such like so we need vaccine to affect kende gyons. Igo ngosigeto ari omurobiri ya serikali o mass vaccination. Ya umate vaccination ekere gokorwa vaccination taringa ere mass ege ntoto ere is determined ne area tokorwa because onye tore prone to lumpy skin disease say toga iga gose foot rot na anthrax for example those are major vaccines tokokora iga so ekere serikali yete county for example ya kolre that's what we because farmers need to know vaccine kitokora ki
togo chanja. So taringa we just give a vaccine automatic vaccine key and even what. So chiritu ono normally because we have been doing this vaccination, so we don't want something kere unique. Abalimba kore is eyebrows. Into kero ngerina onye lambi skin omulimi ateunga this lambi skin we are giving against this na farmers they know. Yeah. Na rigoririo go vaccinate. Ego depend. As a vaccination ego depend. Ego depend. Onye omulimi okogora because nowadays nabo kogore vaccine onye kore private farm. You can buy for your cows onye koro chitori kunyara kuchire geti go se parase chiri chinde chiko chanjeru. Lakini bali bakunyara koira serikali ngo subsidize yaba tebibono vaccine ngombe moto go chiko chanja go se mokuru siringi 60 go se 100 go se kulingana ndire baratebe we are doing it free. Go se bono zero vaccination eba tenga bono mocho molende chombe ba chanja free, they don't pay, but at least for sustainability ndoko nyora bago tebu karuwe fee fulani. So nkoligeli bale ebintu mbere bakoligeli depending on the times bamanya batebanga, but it's affordable. It's affordable. Kere ngombo manyete. It's affordable. It's not 200 no, bana ko genda to 200. Mostly 100, 150 around there. Kero kuligirira aiga soro kongorwa gusi. Eserikali gose nonye ye county ne bwate merobere bune. Ngokora vaccination ngokoruchira. Yes. Vaccination has been running and bago chirani in different sub counties. Bate bonye mbonchari sub county ngakigete abanyekitari barangeri ku bakogenda different centers. Abantu bamanyanga itukogete na segete. So they have been running these programs. Though rende farmers bari bagokora intensive mbari koenda bona barwo ekobetereri either you request koenda opsi kwa request bacha bago vaccinated alafu gose sometimes if you can afford the vaccine still they can buy and they come and do that for you. Mbuya mono sana ase engenchondo chenga abange bagokeire morobiryega nabo okonyara gukwani babiri batatu elinde tonyara koyoroka gose to korekengese. Asante. So na inche na akirembi mono abali bonsi bamwandigereti abategerere mwensi ngo bakirambi mono na ande abali bane bali bonsi pingo koregasi actually inche gasi yanengo korande na ande ngora korane neri shirika. Abalimi abange ngo batalira ngo chakira lisusu wanaro kunaenda baka Migori but gusi mostly no menyete na igongo taka mostly like wono mna nimbwate farmers bakora babere ki na bono Nicholas Ondicho re mosocho ntobwate omulimi ndokoro kwa James ore nyamataro bwate farm go produce around 550 liters in a day. These are major farmers Orina Joseph so nko ba encourage bagende more into this. Alafu na stakeholders mnabono Joseph Muchama who is supporting our farmers. Alafu na Enokem Dr. Monda who is also supporting our farmers so much. Na other paravets mnabono Gahep abanyakitali bari bo attend to our farmers. So I'm so encouraging them babe closer to the farmers na baba encourage more into nutrition na practices cha management na ande batware program yoko talira abalimi abaito na baba small scale farmers na abalimi bonsi I'm encouraging each farmer mobe in touch na abanyakitali na baba small scale farmer mobe in groups egere mutware you are technical people bako advice on a daily basis for our livelihood. Lastly, I'm also sending my greetings to my wife Lona Kwambuka asale na bana bane mwensi for the support mokonga who assist farmers ababagusi na isiko. Asante. Mbe mono sana ase ingana ya mocha se abana bali baraga ni kwimukie kosumne yawo na ndire kikoroko abana baiga encourage abana munabona abakora amatemu ekosi yiganengia kokora you need to be passionate animal health veterinary BVM so from all the stages from a certificate diploma egasi yenengia netagete ogwetuma na passionate obono mwana munyaruka gusomumura egasi yere nande gasi yegente kokonya abana bange ne gasi werigete ituko ndiyo rabe mulimi atari gukorangeri kagicha obe passionate okorero mulimi gasi ngia nande ngo komekire kwa machua egere gwancha egasi yiga ikiagera abantu kodina barabu na abalimi abantu bare very mature so you will have to nande ngo komekire kwa ba motivated ko learn more nande kororanga nkyo gukora egere umulimi akonyeke kiagera bonekero ro munyakitari veterinary aine solution okoru you are a problem solver in the society so kwanyoranga you are an asset to the community ya liba ukona gotebanga gasteyo egasi yo maete ntobwate abantu nabago specialize chingoko chiombe chingurue chinsu chisese ebinde byonse so egasi nero asante.
Asingincho yebiro bali bagenete wa kesimi na bomoko genda gutuma ujumbe ya ino ekiagera umuroberi okubwati next gose ekengese kende kere bosio no muroberi wetwani express rituko oria rero ijuma kurene na boko genda kulika ujumbe yao gochaika ase studio twarengenere daktari Agre Nyandiko nande nigo turakwarigani rituko rindaiga erindo nyare gusanga na bali baito mwancho murigereria mbuya mono sana bono nigo ndachikwereria omuroberi oyoiga gocha asensemo yende semeri ya burudani gocha se DJ Topsha na boigo makopio twarigereria nere omugaka onkorogo no barachiko saiga se studio igo beka ebikoroto byagotenga na wigo biki yange ngusu yagotenga korende asenje goikarit koria Jumatatu chinsabune chiga na kwa kire mbia mono na boigo nere Havila Kariri koro studio ya kabere nere Matundra Wilfred koro asemagega yechu kamera Erika Buga na wonsi bali banyari kwene kiyo umuroberi yiga onyara goika ekerenge keiga nkobairanelya mbuya mono ase bono bye bye yarigani ase etwani express rituko riarero ijuma Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa Getembe Television ekionga kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria ana igongoro kumera ni kuambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mo konde muno anjibete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumbara kini bono ko nyara konchore bigoti nyibete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enya gitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor Tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara korigia
enibo asamange nabuko bakirisi migwetira sinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia yuego kwali baga yobo manyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange na bukubakira isini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Boigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwatemerega gose nuganetemerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents